Kondisaun edifísiu ensinu pré-eskolár Oileu iha postu administrativu Bobonaro, munisípiu Bobonaro, fó ameasa ba estudante no manorin sira tanba uma nia kakuluk hahú dodok no kuak hotu. Koordenadór EPE Oileu, Aninas de Lima Sequeira, relata katak problema ne'e difikulta tebes ensinu no aprendizajen, liuliu iha tempu udan no anin boot, tanba zinku, ai no plafon eskola nian aat hotu. Eskola ho totál sala de aula tolu ne'e nia kondisaun aat hotu tanba konstrui dezde tempu okupasaun Indonézia iha tinan 1988. Durante tempu udan anin, ami labele hala'o aprendizajen tanba kondisaun eskola la di'ak, nia aat todan, ne'ebé udan anin ami labele halo aula, ami-nia labarik sira ami ta'uk tanba be eskola kondisaun la di'ak, ne'ebé ami haruka sira fila de'it. Sin, ne'e risku. Tanba be kalen sira dodok hotu, ami ta'uk. Bee tama, ne'e labarik sira tama la di'ak ida. Xefe suku Oileu, Januário Meta Tae Bragança, dehan ba kestaun ne'e líder komunitáriu no jerente eskola sira hato'o ona ba Diresaun Servisu Munisipál Edukasaun Bobonaro, no tinan hirak liu ba antigu Ministru Edukasaun Armindo Maia mós mai observa direta ona. Se ami na'in-rua hato'o ona relatóriu ba iha munisípiu, maibé to'o até agora seidauk rona informasaun ruma husi parte kompetente sira. Períodu ne'e loloos ne'e, ha'u hili duni períodu ne'e, tanba razaun mak ohin ne'e. Ami be dokumentus ba relata ona ba iha be edukasaun munisípiu. Ami garante katak tanba nia fatin edifísiu ida-ne'e agora nia grave loos ona ne'e, parte husi be Ministériu Edukasaun para konsidera ona katak ami-nia proposta ne'ebé mak ami bá ne'e, katak nia bele hadi'a. Razaun ida-ne'e mak ha'u-nia prioridade PND suku ne'e ha'u la hili. Sin, ida-ne'e ita bele hili tanba fatin ida-ne'e araska loos tanba fatin mós la di'ak ona. Ita ta'uk labarik sira iha ne'e agora hanorin hela buat be ne'e, kalen ho ai sira ne'e monu tan, risku boot ida ba sira. Totál estudante EPE Oileu tinan letivu 2026 hamutuk 45 no iha manorin ida ne'ebé asume mós kargu hanesan koordenadora eskola.